Epis2 verse 10 ang porinay jara Bible tongnaro naidi jara Bible tongero khao lobilo suisi Epis2 verse 10 page kai 467 saisho 7 pista ang phuk tangsinai Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa hake Jisu Kristo bai thamsa angoi samung kaham khai tongna bagai bo chwngno swnamka a samung kahamno chwngno khlaina bagai bo yar khai paija wngkha Kaitor kokha amen जों तामो मानखा मुझे तो नहीं Epis2 verse 10 Epis2 verse 10 Epis2 verse 10 Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa jara Bible pori mayro Epis2 verse 10 Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa hake Jisu bai tongoi samung kaham Kaitori abono Kaitor nai Hallelujah Amen. Bible okokno chwngno sao Hallelujah Bible okokno sao Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa hake Jisu Kristo bai thamsa angoi gwnei kaisa angoi nungbo Jisuni bisingo tongoi Jisuno bo nini bisingo tongoi samung kaham Kaitori samung kaham abono Kaitor nai Hallelujah Amen. abono Kaitor nai mani tapoge topic na most main topic tidini Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa tamon suka Kaitor wngkha ano swnamnaisa hini saya Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa borokno sabo swnam Kaitor borokno sabo swnam Kaitor जों साबनि स्नामजाक ओंखाय Kaitorनि स्नामजाक Genesis chapter 2 verse 7 Poidu thani Genesis chapter 2 verse 7 Kaitor a hani a banthorni a awarni hadlino naharei borokno snamka tei borokno swnamjak abukung bisingo bini hamano kai subui hama dairika afrono sengkha ngai paika Hallelujah Hallelujah. abono hino chwngno swnamnai जों swnamjak bini borok sabo bono swnamka hangkai sabo chwngno swnamka Jisu sabo chwngno swnamka o swnamnai sabo wngkhana sabo swnamka Mohoda de swnamka I tima de swnamka Durga de swnamka Kali de swnamka Bible tamosa Hallelujah Yang elem bago tamosa Galatia 4:30 elem bago tamos hinsa elem bago hai hinei sawo John chapter 1 verse 1 John chapter 1 verse 1 Aro kami saka Kok sini chwngno tongo Bo Kaitor bai tongo A kok no Kaitor Khari Tongo sabosna Hadrei bai ke sabosna Amatni hadrei bai sabosna A sramani poreo sini bukungo sabo hama dawiri Kok siri chwngno tongo Siri chwngno O sengsarni mungsapano gereiko aboni chwngno akok tongo Hallelujah Sabo tong sumon osit pok Bo Kaitor bai tongo Bo Kaitor bai bakse the word was God akok no Kaitor sei Saba Kaitor Mahadev Kali Nasing sana ja murti puja bro bung riri pama boda
akokno Kaitor akok sawo bini yaktinyo bebak manino srambai kha hallelujah Hallelujah. sao ni yaktoi akok ni yaktoi sing bini bumman yakko hallelujah akok ni yaktino sungsani bebak manino srambai kha basri be o sungsara asuk mani sramjak marong bisingo bono karei mungsapano sramjakya bono jotono srambai kha hallelujah Amen. 사버 보노 보리서이 그리고 보노 가리 뭉사보노 삼자기야 자 똥만이 보노 삼바이야 누노카 사가니 자 그러호 উপগ্রহ 동어 자 투끼 동어 자 너커트로 러키니제 hilai만이 아보보 보노 스라모 어 승산에 자 똥만이 아보보 보노 스라모 뜨이 떠라워 하 떠라워 영럭 자 기초 파터 코니 똥만이 랑자 코니 똥만이 루파이 코니 똥만이 저토노 보노 스나모 할렐루야 Amen. 사버 아꺽 아카이tor 사버 아꺽 사버 아카이tor 사버 아스람나이 제네시스 verse 2 chapter 2 verse 7 사버 아스람나이 원어 마싱사 할렐루야 Amen. 사버 노노 스람나이 사버 아버 노노 스람나이 하 사버 아버 노 스람나이 verse 14 사버 꼭 망으시니 비신거 똥파이까 하기슨 비네 승사사노가 아보 카이럭 마바이 우부베쿠 플롱 아꼭 망으시니 비신거 똥파이까 아꼭 야팡네 시미너 똥나이 아꼭 대허 룹 나하르이 보디니 룹 나하르이 어승사로 파이까 아파이네 붕따모 지자스 할렐루야 Hallelujah. 아파이네 붕따모 지자스 아승로 삼나니 붕따모 지자스 에피스2 verse 10 Kaitor wngkha chwngno swnamnaisa himani aro kono mention kari bumu bo Kaitor o Kaitor Jesus Christ hallelujah ni hadli ni naharoi chwngno je deho rubli di nai bono samai bimu Jesus bini bumuno Jesus bono sengjano samnai bono nonobo samnai bono anobo samnai ani bokrogo bukna koida tong bono samnai ani sarbisingo sir koida tong angsaimia bono saima kete bono samnai hallelujah Hallelujah. bono creator hallelujah bono no Kaitor bele hamjago te bono no sini hani siri bisingo bumuri 5 John chapter 2 verse 2 bini bising teuino bororok mutangjak nai sabi bising teu Jisuni bising hallelujah जों मुथांजानो नांगौ अरो पयदु खायमा बासिनिया टाटका साक काहाम जरा काहाम बरि काहाम कुफुं कतर बहक ज तंगि तंग आबो सिनिया more life temporary life the shadow of life moya sumon real sumon moya asis real asis moya real asis bojaga je dino sumon thuyo 앞으로 너는 러거이 들이나 어다 수몬 히는 산다이 마사로 앞으로 넣을까 아 수몬 아버야 아버 지수 스나 하들레 스나만이 아 수몬지 but the real 수몬 먹가이 들이 알아 탄가 할렐루야 필리피에토 verse 10 버지수니 야공야 방어 마보사이나이 승자라 똥프로 따모 크라이까 뭐 아무 저토는 저밥 말이나 아 야카리 깡카나이 아버지 오리지널 수모 아버 소비 카나이세 어버 파르마넨이야 시니모 파르마넨이야 아번 바게 공속카이 뭉사파노 사버스노 사람가 지수스노 사람가 하이파노